Bonjour tout le monde, je viens de recevoir mon nouveau barbecue de camping que je vais me servir cet été dans mon VR. Fait que on va ouvrir ça et regarder ça, puis il faut traiter la plaque. C'est quand même pas léger. Livre d'instructions qu'on regardera plus tard. On a le régulateur. Les petites pattes qui vont en dessous. On a la fameuse plaque qu'il faut traiter à l'huile d'olive et j'ai su qu'il fallait la mettre dans le fourneau à 450 pour 3 fois 30 minutes et 1 fois 1 heure avec de l'huile d'olive. Ce qui va faire qu'elle ne changera jamais de couleur. On va installer les pattes. Assez simple, juste à visser. Et voilà. On a le starter automatique. Et le régulateur qu'on branche des petites bouteilles vertes de camping, ou moi j'ai l'adapteur qui s'en va directement sur une grosse bonbonne de roulotte pour éviter d'acheter des petites bouteilles aux 2 minutes. OK.
de l'huile d'olive. Et il ne faut pas prendre de Scott Towel parce que ça peut endommager la plaque. Prendre une petite linge de coton ou microfibre. C'est important d'en mettre partout. La plaque devrait venir noire. Ça va éviter de voir la plaque se changer de couleur en dessous des brûleurs. C'est ce qui est recommandé par BLACKSTONE. Et voilà pour la première fois. Fait que le four est prêt. On met ça dans le four. C'est parti pour 30 minutes. Et dans 30 minutes, on fait la même chose. On la sort avec des gants pour se brûler, bien entendu. Et on remet de l'huile, puis on la remet un autre 30 minutes. Ils disent qu'on peut faire ça jusqu'à 10 fois pour protéger le plus possible la plaque. Fait que moi, je devrais le faire 3 fois et la dernière fois, je vais le faire pendant 1 heure. Fait qu'on peut voir à l'intérieur du barbecue le brûleur en H avec le starter automatique. Et voilà. Donc, 30 minutes passées, on fait encore un traitement. On remet de l'huile d'olive. Je peux vous dire que c'est chaud. Ok, oui. C'est chaud. Et on remet la plaque un autre 30 minutes. Donc, après le traitement de 2 fois 30 minutes et 1 fois 1 heure avec de l'huile d'olive entre chaque traitement, entre chaque fois que je l'ai mis dans le fourneau, ben ça a fini qu'on a une super belle plaque
beaucoup plus foncé, qui va rester toujours uniforme et qui va devenir vraiment anti-adhésive. Donc, il va rester juste à tester ça avec des crêpes samedi matin. Puis on va se faire un bon barbecue samedi soir. Et on vous montre ça dans 2 jours. J'ai acheté en même temps que mon barbecue le sac de transport qui vient avec une petite étui de protection quand il va rester à l'extérieur sur une table de pique-nique sur un camping. Puis le sac de transport, ben lui, qui va faire qu'il va aller dans mon coffre puis qui va rester protégé. Ainsi que les outils de barbecue BLACKSTONE et les bouteilles pour mettre de l'huile. Le petit kit complet finalement. Fait qu'à matin, un petit dimanche, à côté de la roulotte, dans le garage, on teste le barbecue BLACKSTONE pour faire des œufs et du bacon. Hier, on a fait des steaks, des crêpes, ça allait vraiment bien. Hier soir, on se fait des hamburgers. Je vous montre ça. C'est parti. Fait que comme prévu, on essaye le BLACKSTONE Grid 1650 avec des hamburgers. À date, j'ai fait des crêpes, des œufs, bacon, steak, légumes, et maintenant des hamburgers. De la saucisse aussi pour le déjeuner à matin. Puis à date, là, tout est parfait. Vraiment, vraiment satisfait de mon petit poêle. Le souper s'en vient. Fait que le souper il est prêt. Donc, pour ceux que ça l'intéresse, c'est le barbecue BLACKSTONE Grid modèle 1650 que j'ai acheté sur Amazon. Et très très satisfait. Puis ça prend pas tellement de place. Fait que ça va être parfait pour ma roulotte. Fait que on se reparle dans la prochaine vidéo.